Desisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na Miyerkules na pagkahapon sa Tuya Agabos. Orog na po so nagdiretso man na mag-antabay digdi na po sa Bicol Target. Miyerkules ngunyan day makalingaw pasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria. Our Mother Perpetual Help Novena taod-taod alas 5:15 live yan digdi po sa DCGB. Ano man ang sa indong kasiributan, kami po naglalaom na yaong kitagabos sa ligtas na sitwasyon. Padagos kitang mga G asin manarig sa amang Diyos na magkaralampasan tanan na peligro kadifisilan. Primero itong pigaagihan kan bagyong Egay sa Norteng Luzon. Ipangadyi ta na makaligtas sa mas pampeligro ang sa indang buhay ipropriedad. Meantime, kita man po digdi sa albay ipagpangadyi ta na ang bulkan mayon diretso nang magkulpa ang abnormalidad. And ang evacuees sa manlaylay na evacuation centers daiman mamugtak sa mas pang inconveniensya sin kadifisilan. Siguro po nagmimerienda kamo, naghanda na kan pamanggihan, imbitado mi kamo na magdangog asin mag-iriba-iba man lamang sundo alas 5 nin pagkahapon. May mga report kita sa luwas. Katuwang ang news team si kompadreng Jimmy ang samuyang chief. Si Pading Alar Mario, Joshua Bino, Ans Galero, siyempre kompadreng Jomar Bien. Ang sama ni Bella. Yaon dyan si Henry Mata ang samuyang matapo sa kalsada. Sir Renen de los Reyes is listening dyan po sa Virac MPS. Good afternoon tabi sa imo Sir Renen. Yeah, Sir Renen, totoo po yan na igwa kita ning saro pang pinagbabantayan na low pressure area east of Mindanao sa baba. Kan Mindanao, esteng parte sa luwas pa kan teritoryo kan Pilipinas. But forecast and models shows day po ini matama sa kadagaan. Well, bantayan ta siyempre iyan. Salamat Sir Renen, mabuhay ka. Technical control sa kuyang kumpadre. Kunwara si Pading Nald, dahil ni dumadadangog. Yan na boses mitabi na minaruluwas dyan sa speakers kan sa indong radyo. Region-wide, Pading Nald Baldo is the name. Kan Jigs Baldo Welding Shop. Yan ang favorito ni Direk Emeritus Edwin Peralta. Nagabot na baga kumpadring Nald. Si Direk Emeritus Edwin Peralta hali duman sa SONA. Gun mo, pagka buenas kan News Director Emeritus na ini, pig-imbitaran siya, kunday sa nanin pandemic, 2 taon, straight na 9 na taon ni Director Emeritus Edwin Peralta. Saro siya sa mga mapalad na naimbitaran digdi sa Albaya sin Ciudad din Legazpi na mag-atindir kang SONA. Igwang special na tukawan para sa iya duman. May seat number asin kon sa inawing kan kongreso. Gun mo. Ang problema, taday lamang nag-report si Direk Edwin. Ay basang nag-report. Ay Direk Edwin Emeritus. Direk Edwin ni Sarawayong ka talaga. Basang nag-feed si Director Edwin.
Dahil pa nagkan, diretso pa duman sa Senado. Padingnal dahil mo ito, nagpa-Senado pa. Duman sa plenaryo mismo kan Senado. Ang sa tuyang News Director Emeritus. Kaya the best talaga ang DCGB. Yan. Sa newsroom, si News Director Mardila. Ang yaong po dyan nagsusuperbisar, nagtatarabang-tabang Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran. And sa samuyang social media platform si Jimos Barrios. Yan ang nakakabarasan nindo sa Facebook. Baga, nababasa nindo yan na thumbnails na yan ni news Yan, Sara Jimos Barrios yan, Sara Thresia Marilitana, Richard Astor, pati na po sa IT tarabang-tabang sinda sa social media. Ako man po si Pio Fernandez. Marayin hapon. Si Ramon ang meriendahan ni Primong Zaldi. Sinap ng batag na kalibo na may kape. Yan tabi ha. Ikadyan sa Renen sa Catanduanes. Ano ang merienda mo lamang tabi sa lugar ha, sa Renen. Mga rin pag nakaparibud ako. Mag-istoryahan kita. So, bako ito sa nang suduman sa gilid kan tinampo. Naghidali ako kay ito. Serenen, Diyos marhay na hapon. Kumusta na ka mo dyan sa Catanduanes? Tuninong na siguro. Nagbiyahe na nga ni ang mga ferry boats from Tabaco, pasisiring dyan sa Catanduanes. May report kita sa luwas. Inisigurado o kumbensido sa satuyang News Director Emeritus, kumpadreng Jimmy. Chief Jim, kumbensido kang maray? 100% daeng. Langiya ka. Dahil ka makumbinsir pa di. Dapat maging orgulyoso kita. Taga DCGB, igwaning assigned seat sa Kongreso kada zona. O di interviewin mo na pagkagabayaw dyan. Dahil nga nagre-report. Nasa committee on design. Silent committee. Dahil basang nag-shoutout duman sa Kongreso. Okay lang yan. Okay lang, the best yan. Sige. Sa mga dagdag niya itong barita tabi pa di, sa minlag mo niyan sa aga kasal, kan sarong alkalde digdi sa 3rd district. So, naistoryahan ta kay ito kan sa tingog kan Banwaan. Amo na to. Iyon na ito, so alkalde kan. Kanuwas. Yan, no. Ina na baro-baro niya itong informasyon sa paglakaw-lakaw niya to digdi sa kuyang area of responsibility. Oho. And double check niya to. Sabihin nyo, yaon sa UAS South Elementary School. Anan sa Minlag? Dahil ko... Sa Minlag? Oho. Dahil ka pa man sa bagay, soltero ka, dahil ka man ning pakuan ka ini. Sa Minlag kung ano yan. Introduction guide ini. Oho. Guide kan iambaslados. Yan. Tasukuan, susaro sa mga nagpreparar kumpadring Jimmy, nakahuron ko. Kan itong sunakaaging mga bulan. Ikakasal ngayon sa alkalde kan UAS. Amon sa aga na. Yan, sa aga na. An benyo kan pag kasal. Kasamiento. Yan sa Daraga. Iyo. Anatras sa sarong pamosong hotel. Oho. Sa Ligaspe. Oho. Mga ninong-ninang, mga matitindi. Kundi dahil ko nabanggiton ta, dahil ko nahiling sa invitasyon. Pero pagbanggit sa kuya. Sige. Yan, talaga. May chairman committee on APRO. Yan. So dating hepe ehekutibo. Ways and Means Garo. Oho. Good mo. Dakol. Yung talaga matindi. Di, yan. Natural sa aga, may mga imbitasyon na dadigding nakawagas. Pinaluwa sa munisipyo. Di plus 3, di ataban urulan sararaduhan ka sa aga kan opisina. Anong oras ang kasamiento? 3 o'clock. Alas 3 nin hapon. Oo. Yan, sa Kagsawa.
Okay, best wishes na lang Yan. kay esposa Masbate. Taga Masbate. Yan. Nasa Alangkaw man na opisina ng gobyerno. Gobyerno. Congratulations na lang. Ang kasal dyan sa Daraga Church. Yan. Oo. Okay, so yan pa rin. Kuha niya tong hinirib na istorya. Digdi sa Banawaan Canoas. Tranquilo sa kuyang irib responsibility. Jimmy na salita di si Jimmy Nyon. Salamat kumpadreng Jimmy sa report hali dyan sa UAS. And congratulations sa alkalde since sa iyang magiging esposa, mahal na esposa kan UAS. Si Alkalde Scotto kan UAS ikakasal na sa agang hapon alas 3 dyan sa Daraga sa Nuestra Señora de la Porteria at church yan tabi. So all the best, congratulations sa imo buda sa magiging first and only lady ni Mayor Scotto kan UAS. Yan. Digdi muna kita sa nagkakaperang istorya sa international ay by the way Sir Renen, so LPA mananggad pinagbabantayan ito, pero ang sabi in all probabilities basado sa models as in forecasts dahil sa mga tama sa kadagaan. Yan, salamat sa mahal na Diyos kung magkano miring mananggad. Yan, sa international scene mo na kita, igwa kitang pinagsusubaybayan sa international wires niya to sources, imaging sa national interrelated ini. Aram nindo so Black Sea dyan sa Ukraine. Ngunyan, saruan sa estratehikong pantalan, igwa dyaning pantalan sa Black Sea, estratehikong pantalan na vital nin marhay sa bulos kan ekonomiya por dahil sa dyan minaagi ang produkto hali sa Ukraine pasisiring sa outside world dara kulao na kunyan pa de barko, container ships yan. Ngunyan bagatabi pinag-kontrolan kang Russia ta si Primong Yudi Putin day pananggad na ulian padingnal day pati tunungan sa Ukraine day man mina agwanta day man mina turo sa Ukrainian armed forces day na sasakop ang kainteruhan kan Ukraine lalo na sa kabiserang Kyiv yan. So ining Black Sea strategic ang location niya ta yun na nga ni diyan minalaog buda minaluwas ang barko, dakol na mga barko, darakulao na barko, igwang kargadang goods and raw materials. Yeah. Saro sa mayor na kontributor nin wheat, yan na. Pigigibong trigo padingnal, na pigigibong tinapay, pandemonay, pandeorag, pandesal, ensaymada, gabos na gibo sa byproduct kan trigo, hali iyan sa wheat. Naan saro sa pinaka major producer kaiyan ang Kyiv, ang Ukraine. Ngunyan pinag-blockade na ito kan Russia. Dakulao na porsyento ang efekto kaini taday na makakaluwas so produkto pati itong igwaman sa kunyan, igwaman sa Russia hali na wheat So ang sabi ikonektar ta na digdi sa Pilipinas so presidente kan Philippine Flour Millers Association padingnal mamamate ang taan efekto na kaini ining nag-adang-adang na mga bulan
sa presyo asin supply kan trigo na eventually igwanin domino effect sa presyo asin supply kan tinapay. Yan. Gurano nang ngunya ng pandesal. May 5 pesos pa adi. Pero ang 5 pesos ngunya na pandesal, gurumuon mo, garo na sa na kumukumukan aki, ano pa dingnal? Garo na sa nakamaw kan aki kasadit. Daing laog. Mahal na yun 5 pesos. No, now, natatama apektaran, kumudain na nagluluwas nin supply, yun na nga, parte kan military strategy bagakan gera kan Russia is to control and constrict the economy kan sa imong kalaban. Oh, yan. Although, apwera kan kunyan, kan Russia sagkod kan Ukraine na dakulaan kontribusyon sa bilog na kinaaban, ha? Bilog na kinaaban. Dakulaan pig sa supply ninda na wheat na pigibong arena, yan na trigo. Igwa man sa ibang lugar. Say for instance sa Estados Unidos de America, as in ibang nasyones pa. Kaya lang, the logic is mababawasan ning dakulao na marhay na porsyento so supply dahilan tadain na nga ni pipaluwas kan Russia itong so anikan wheat duman sa Ukraine buda sa Russia gamit ang Black Sea. Dahil ning ibang agihan pasiring sa outside world. Gunyan, ito pa dingnal na nagpuprodusir nin wheat na ibang nasyones, natural, papasiguruhon man ito kan sa indang nasyon. Bago yan ibebenta sa ibang nasyon, susupply ngo na nila duman asin papaan sa inda man naasiguraron. So there will be to a certain degree, halangkaw na degree nin pagkukulang ning supply nin trigo. An sabi nga ni, nalingawan ko lang so kunyan. So ngarang kan presidente kan Philippine Flour Millers Association, iyo na iyan so kukonfirmar niya. So comes December, mamahal iyan. Bata mahal baga pa di pag Disyembre an tinapay sliced bread yan na tasty. And igwa pa baga nin produkto na gibo sa trigo, iyan na istapegi. Ano pa din spaghetti? Bakong iyon, gibo pa sa trigo? Yan. Tapos ining noodles, ining so mga elbow anong apod kaan? So elbow macaroni, mga macaroni na iyan. Pansit, ang pansit, gibo pa sa trigo. Oh, yan, tabi. Mag-andam kita kaan. Dei pa ang tabi ngunyan nyato na mamatian, pero ipinagpapasabutan na po. Tanganing makapagpuro-preparar kita. And iyon na ang pinagsisibutan. Although, dahil man totalmente mabawaran daing supply, kaya lang magiging limitado. Kung sa bilog na pie, halos 3/4, halos gabos na supply na sanakan wheat na pigigibong trigo, hali dyan sa Ukraine, sa bilog na kinaban. So, natatada na almost 1/8 or 1/4 na supply hali sa ibang nasyon na papasiguruhon man ito duman sa saindang sandiring lugar. So paano natabi kaan? So that's it, tabi ha. Ang sisibutan mo niyan. Even yung United Nations kasuhapon, may binasa kitang bareta bagas alas 5 bareta major newscast na hapon. Yung UN Secretary General na si Guterres nag-apilar na sa Russia na dahil man iyan paggibuhon, apektado ang bilog na kinaban. Supapa kan bilog na kinaban, lalo na itong so tios na nasyones na minadepende sa ayuda man kan Naciones Unidas, United Nations. Yan tabi, ang nakikihuron so United Nations sa tabi, sa pagikan Sekretaryo General na si Guterres. Guterres yan, iba man so Gutierrez. Doña Pat Gutierrez, iba man ito. Ini Guterres na ang sa iyang apelyado. So, yan po tabi ang manong o dyan. Pagkatapos kan sa tuyang station break, disperse ang time check budak commercials,
may ipapadangog ako naman sa ito duman sa Russia. So Wagner Group baga Padingnald, so rebelding soldados, grupo kan rebelding soldados, kaapil na ngunya ni Yudi Putin, nag-apil na so susayin ng general kan Wagner Group, kinahoro ni Yudi Putin, binapil na. Igwa na naman po dumanin nagbubutwa na panibagong grupo naman na minarebelde na po sa gobyerno kan Russia. Si Rick Pinka ang presidente po kan Philippine Flour Mills. Yun. Ay salamat. 8430. Tama si Rick Pinka. Siya po sa presidente kan Philippine Flour Millers Association. Yan. Okay. Sige, pading Jomar, medyo naabot kita kaya nin time check ikan masunod. Tama, time check muna kita dispes may mga sponsors buda si sa Oras Pilipinas, it's 4:32. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na. Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plus Alive. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Joey, Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salsera, ang idulukan masa, dainang iba yung Salsera, panagas ang pagatudnin, serbisyo asin pagpadapa, Sagapos na Albayano. kay Kong Joey Salsera. Joey, Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, Salseda, dako lang nagibuhan padagos pa at pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol pa si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Malinis na tubig ang dapat inumin. Yan ay tiyakin pati tubig sa lutuin. Gamitin palagi ang tsinelas. Kumamit lang ng toilet, huwag kung saan-saan. Bulate, iwasan, maghugas ng kamay bago at matapos na kumain. At pagkatapos kumamit ng toilet, tugas-tugas ng kamay. Kaibigan, mga bulating pasaway, goodbye. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients: coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng surf bars ang galing-galing! Power pula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar
New look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Initabi si Kapitana G sa Maromobio, ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito nin probinsya ni Albay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinde pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa Saindang Branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Narito na ang bagong taste winner, Paraiso Beer Lakas. Bagong Paraiso Lakas. Strong beer na full-bodied, rich at smooth. Ito na ang preferred taste over the leading brand. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Lakas ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR when served with ice. Try it today. A taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon, napasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke, like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain na sa tatap at balance side. Pinggang Pinoy manami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng pitong ito. 7 healthy habits mo na go. More, eat right, be clean, live sustainably, Get vaccinated. don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Creamy Milk Tea Bar cater the cravings of the tea-happy generation. We serve our premium milk teas crafted with a traditional Taiwanese brewed tea, blended with our signature Japanese and authentic Asian flavors. Creamy Milk Tea Bar is the first 2D milk tea bar in the Philippines, giving our stores a 2D monochromatic black and white interior look. Very Instagrammable. Creamy Tea Bar, located at the ground floor of Ayala Malls, Legazpi. Come and visit us and enjoy the taste of our signature Japanese and authentic Asia tea flavors. Don't forget Kurimi 2D Milk Tea Bar, now at Ayala Malls, Legazpi. Bicol, Target, Pio Fernandez. Unbelievable. Thanks, Padingnald. Doro diretso ang mga report tuloy ini sunod-sunod. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Good afternoon. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Back to basics. Ang sistema na gustong ipa-implementar kan lokal na gobyerno kan tabako sa pagtanom kan mga paraoma. Ini pa di ang nagluluwas matapos na ipinag-public hearing ka sa bago. Digdi sa City Hall ang sarong ordinansa na may katuyungan na i-implementar kan mga paraoma ang organic farming. Ang titulo kang ordinansa, ang Ordinance Institutionalizing the Promotion and Development of Organic Agriculture in the City of Tabaco, providing funds thereof and for other purposes, or in short, Tabaco City Organic Agriculture Ordinance of 2023. Ang naunampitan na ordinansa, ipinag-surat bilang proponent si Kagawad Junicio Ragodon Jr., asing co-proponent man si Kagawad Oden Bilang Berses. Katuyuan kay ni, basado duman sa naging pagdiskutir sa ginibong public hearing, na ang mga paraoma iyo ang inganyero na instead na magparagamit kay ning synthetic fertilizer, gamiton magiraray na sa mga organic fertilizer na dating pigagamit kan mga panahon kan suanoy na daipauso ang mga sintetikong paagi kan fertilizer. So sa paagi kang ordinansang ini, ang lokal na ang mga paraoma iyo ano organisaron asin magbibeneficiar sindan in magkakanigong training sa manlalain na sistema kan organic farming. Apuera pang ang lokal na gobyerno iyo an ma-provide kan mga magkakanigong teknolohiya pati naman mga mismong mga seedlings na pwede nang magagamit sa pag-implementar kan organic agriculture. Mayormenteng katuyuhan man kay ni susukay Kagawad Junicio Ragodon na mabulong ang daga na ginarada na pinaranggang kan manlain-lain na mga synthetic fertilizer na pigagamit kan mga parauma. Ang katuyang ordinance ng iyo baga so pero baga pagpulong kang daga na kung saan na kontaminado na masyado kang synthetic fertilizer
Tapos gusto manumbalik, so dagat pa na magbalik siya sa giraray. So, sustansya niya, na ibalik sa dati. So, kasi ang organic baga, hindi ang bagang panahon, dahil magkiapunan ng synthetic, puro siya organic lang. So, niya, mga panalong, healthy yung pagkaunon ba. Sa niya, habang naghahaloy, ang synthetic fertilizer, ang daga baga, nagiging salty na. Salty, marksip na. Compare mo lagi sa organic na ang daga is mo ito pang maray. Sige. Apwerakan, sinabi ni Kasama Dragodon na sa pagikang organic na mga produkto, makakasiguro kita na magiging healthy an sa tuyang mga pagkaon asin pwedeng magpahalawig pa kan sa itong mga buhay. Yan, sige. Sabi pa ding Pio, ang mga dagdag na bareta, Jomar BM, DCTV. Salamat, kumpadreng Jomar. Back to basics. Tama yan. Nasa linya man si Ans. Good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya itong pareta, sa maabot na Biyernes, Hulyo 28, 2023, formal nang itatao kan gobyerno provincial Canalbay ang asistensya pinansal sa nagkapera mga LGUs na apektado kan pag-alburuto kan Bulkan Mayon. Ini ang impormasyon na napagaraman kan DCGP News gikan sa probinsya o Kapitolyo Provincial kung saan na-receiving asistensya pinansal kan nasabit na ng opisina gikan sa probinsya kan Masbate na kantidad 2.5 billion pesos, mabanga-bangaon sa 7 mga LGUs. Ang malilipot makaka-receiving 500,000 pesos, ang kamalig 400,000 pesos, mantang 5 LGUs ang makaka-receive manintig 320,000 pesos. Partikular na ang Daraga, Ginobatan, Santo Domingo, asin ang mga syudad, kan Tabaco, asin Ligao. Kung babalikan ka nakalihis na Hulyo 12, personal na nagpasiling digdi sa probinsya Canalbay, si Masbate Provincial Treasurer Eduardo Arcenas bilang representante ni Governor Antonio Tonico para i-turn over kay Gobernador Atty. Edsel Greg Sagman ang nasambitan ng asistensya pinansal. Ayun, pinag-prorate according duman sa need kan munisipyo asin syudad ano? Yes po, Sir Pio. Pigbasehan man sa mga numero kan mga evacuees. Yan, sige. Tabi Sir Pio, ang informasyon man, alalidi sa Albay, ang Galero, DCGP. Salamat, Ans, sa istorya halid dyan sa Kapitolyo Provincial. Idiretso tan impormasyon si Joshua. Joshua, good afternoon. Go ahead. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, wara din albayan ng estudyante na mawawalat sa pag-aadal. Pinitabi, Sir Pio, ang pinagkatauan doon asin na kumbaga kasimbagan kan Department of Education o DepEd Albay Division Office. Duman sa naging pangapudan ni Vice President asin na Education Secretary Sara Duterte Carpio. Kung matatandaan ka, nakaaging simana nagbisita digdi sa probinsya kan Albay si Sara Duterte Carpio. Asin sa naging ambush interview kan DCGP News, pangapudan kayo ni sa personal alcandep entity sa probinsya asin sa Bicol Region. Siguraduhon na daay pahabayaan ang asin day maapekta namin maray ang taga-adal kan mga albayanong estudyante sa tao kay ning nagpapadagos na pag-aborido kan Bulkan Mayon. Sigun kay Sir Jade Alberto, siya ang Science Program Supervisor kan DepEd Albay. Preparado ang gabos na mga maestra dito sa probinsya Canalbay pag-abot sa alternative mode of learning. Tangalin ng maski nag-aborido ang Bulkan Mayon, magpapadagos ang pag-eskwela kan mga estudyante. Tangugunta ang payag ni Sir Jade Alberto. Particularly doon sa mga areas affected by the Mayon eruption po, continuous po yung kanilang learning. Again, yung mga schools po namin talagang hindi lang during the time of the pandemic. Kumbaga we required already our schools to have this learning continuity plan. Now whenever there are calamities, diba? May mga emergencies, I should say, ready yung mga school. Automatic shift kami sa modality being required by that particular situation. So, yung na-mention namin kanina na education in times of emergencies, nakaabang po, ang tawag ng aming superintendent po dyan ni Ma'am Nene ay weatherproof, all-weather
modality of learning. So palagi po yan, sir. Yung mga teachers, co-teachers namin dito sa DepEd Albay Division, they know what to do kapag kanilipat yung school nila, for example, in another area, yung evacuation center, they know already what to do because captured na po yan doon sa kanilang learning continuity plan whenever we have emergencies po. Alright, Sir Pio, tingog Mr. Jake Alberto, sa DepEd Albay Division Office. Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali sa luwas. May pahabol pang informasyon. Kumpadre Ngal, Diyos marhay na hapon man. Yes, maray na hapon tabi pa din. Nagbubulos na ang mga project ni Presidente Bongbong Marcos digdi sa Bicol Region, lalo digdi sa Albay. Sa informasyon sa sanggunian Palawigan, may mga PBBM bridge na i-implementar, partikular sa Libon, sa Rapo-Rapo, asin Hubilyar. Iyan na informasyon na nakaabot sa sanggunian Palawigan kung saan ang mga local government unit na ini may formal ng request na endorsement sa sangguniang Palawigan, parte ini kan requisitos para may proseso na ang implementasyon kan PBBM bridge na ini sa ibang lugar, parte sa na ini kan mga proyekto na i-implementar kan ng gobyerno nasyonal sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos asin Tigalaoman na may mga masunod pa kani pagkasala ni Gisalpay kundi sa Bicol Region. Roger. Ang informasyon din sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you so much mga kumpadre Ngal. Sa pagikayan, salamat kan sa inyo paghinanyog. Amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.